hamo amang baru nami. Horas ma raja nami. Gabi ma jala horas. Siap kami orang ni hula-hula. Pasaribu margana dohot hula-hula mu si Taba dohot Sinaga. Jadi siap kami wahita. Jadi gabi masalah horas. Di hamu amang baru nami. Gabi tulang gabi. Siap kami hula-hula muna. Naing pasahaton harbi firmahami. Tutong-tonga muna. Di naung rohami di gokom muna di hari-hari nong salpok. Alani amang baru las maroha muna molope. Sumonon Taronami, mulu sobiga pe kami hula-hula muna las maroha mote. Gabi tulang. Amang promosi nami. Jadi masahaton harbi firmahami itu perkelengon nami markasi hopping. Lama musik nahu parti. Boras dagi ma tu boras ni pangururan. Boras mahamu jala gawe, uhuk mahamu diramati Tuhan. Asa saya Tuhan tama namanggogi pasu-pasuna. Sino kote hami pasatami tu. Di mola tema. Di ta salut na terlalu bumi di hamu di bona hasuto. Tumpe songoni nakain di hararon nami. Sian hula-hula na poso, sida butar tabetua margana. Molo tumpe nakani songoni mongboru. Taringot di haru bepir na penasa ni kainata. Asa dohoron masawan hatan na tutu na madokon asa tikoy na inggiringir rata ya bulung na tung songoni pe harbo pir na buat pasata mi tuhamuna sa tuhat tama na pasikopon pasu-pasuna. Jadi kita di hatane boras pir. Jadi ope di hamu hasuhutan berkasihop. Gabi tulang gabi. Aka pemburu ditaringot nak kini boras pir na boy terbuat kami. Aka pemburu dang nagabi huli nabi maneng deduis nami. Las ilo pe na boy kubuak kami di bagai satikyo. Bolo petuk songoni na boy terbaik kami. Bah las maroha mo de. Gabi. Asa songoni do ida tutu baru honon pir mapoki bal pasawan. Bir matututok di muna luzu-luzu ma nangakapang umuat di silong ko di mahal. Raja nami nunga di harhok kamuna di gokod do di juju nami. Las taruni do hamuna raja, las taruni do hami raja nami di las nuru hamuna di boras pir. Na pinasa muna to hami bona suhut. Asa pirma pokat tong bahuban pasalongan. Pirma to dinami nasa suhuton. Tujuruan nyarion luju-luju matong nang aka pangomoan. Natutus. Asar yang nama hal tu mana negara di Rubian. Horas sami. Perkelemon muna nama jalo perbuai pir. Kita beda batama tong dihamuna huluran nami nama ngalean. Jangan beraja nami. Nunga tung maselu jahamuna raja nami. Rosa nakagalum ingana muna salhuna. Asaro hami salhuna raja nami. Pasahaton mual tio. Do sopanami tu hamuna salhuna raja nami. Molo penosoni raja nami na botar sa bahok kami tu hamuna. Lasma rohani badan. Lasma rohani to demuna raja nami. Asabor hatami lama nomba hula-hula nami. Badamang musik naho partu.
kami di sopanami doh mual tio di pasok buas di saluna hamuna raja nami ido pe raja nami na boy tarpatu panami abala di tikyon pos hanami raja nami datang yang muna to kaari na mangihut ubaga siano raja nami la pasaton nami tu hamuna salhub na raja ni hula-hula nami asa dohor man sonhatan si tua-tua si titik masih kepagolang-golang ma pangarahun na tu songoni pe raja nami na boy tarpasa nami abala di tikyon tu hatai mata pasi kopot dihita gudang pasu-pasuna matuto sa sinuang ma timbaho, sinuang ma di hutan ni silain. Oras ma kami hula-hula muna na magjalo, mardibagad na maliha mga umboro namin na mga leyan. Maramang boro ate, asa masih pangarok kita. Gabi ma raja nami. Tu masigas du hami raja nami. Dia katangiang. Doh dia kapasu-pasu si pangiro muna tu hati raja nami. Pangiruan nami raja nami. Roma raja inian mga pihotangan tu si majujung ni parumain. Doh anak ngami dalam muna raja nami lama masuk-masuk hami bona suhut so ni mele pangiron nami raja nami Jol padohan mo na huloy kami may amang permusik nami mga gundang nanay si tortoron nami nanay nami may iyan akon nami Bukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah Oh Yesus Tuhan dan Rajaku Eratkanlah tali kasih di antara kami semua Oh Yesus Tuhan dan Rajaku Bergandengan tangan dalam satu kasih
setia sampai mati seperti Tuhan Yesus setia sampai mati. Apakah balasanmu itu kasih setianya? Setia setia sampai mati. Percayalah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Percayalah sampai mati. Apakah balasanmu itu kasih setianya? Percayalah sampai mati. Amin, Tinatak ma pangururan, tinatak ma siyang tajung sa tajung bunga. Moro pe tasongoni songong nami hupa-hupo nami kasi Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna. Berarti mahami amang boros. Nido hami raja nami di parbuin ni tangam muna marhiti na pasahat to ringgi situ suara hamuna tu hami asima tong rohani Tuhan raja nami na pinasaha munai pakyon nami may hopar di hapiahan na sepasuon ni Tuhatta asa dohon marsong hata ni situ tua asa binu matibaho binay matawas ni salian horas mahay mo na suhu na majalo pohol pinasaha di hamuna raja ni hula-hula nami marlibagan da matong di pasaha di bata di hamuna hula-hula na mangalean. Matuto. Ang permusik namin siya dibandingkan masih tiyo-tiyo di parabat manggo panatapan. Dan naman masih tiyo-tiyo los badohu maaktuas.